Evet. Bugünkü konumuz Lamania teknesinin şöminesi. Ya şöyle hava esasında iyi gibi gözüküyor. Fakat e, fena ısırıyor rüzgar. Serin olduğu için de zaten biz geçenlerde bir şömineyi yaktık. Hani böyle şömine, soba çok değişik bir şey. Güzel kalori veriyor. Hani bunu da sizden paylaşmak istedim. Güzel, keyifli. Bizler şey yakıyoruz. Webasto yakıyoruz. Ama eski tarihlerde hani bunu kabul etmek gerekir ki Webasto yokmuş. Hani Webasto olmadığı için de böyle alternatifler varmış. Bu teknenin şöyle görünüşte inanılmaz bir masrafı var gözükse de esasında bir kat boyayla inanın ki %100 ağzı yüzü açılır ve kendine gelir. Yani şöyle baktığınız zaman sizi yanıltabilir. Hatta arkadaşıma da söyledim, dedim böyle böyle. Hiç dedim dert etme. Bir astar bir boya. Hiç dedim incesine girme. Şahane bir şey olur. Neyse şimdi teknenin içine girelim. Yavaş yavaş. Ondan sonra bir tutuşturalım bakalım bir. Evet, şimdi Lamania teknesinin üzerindeyiz. Vallahi güneşe bakılırsa güneş harika ama fena serin. Yani güneşin şu ışığı dahi ısıtmıyor yani, öyle söyleyeyim. Bakayım. Çok güzel. Burada güneş paneli falan var. Şimdi kısmetse bakalım bu bayrama seyre çıkmayı planlıyoruz. Ondan sonra tekne bir batma tehlikesi geçirdiği için bu buzdolabı su altında kalmış. Ondan dolayı bir tamirat yaşadı. Şurada bir rüzgar türbünü vardı. Onu almış, kaldırmış. Güzel esasında hani ekipmanları falan. Burada havalandırmaları falan var, manikaları. Ya belli bir zaman tekneyle ilgilenilmiyor. Dikten sonra o süre kaçtı mı tekne toplanamıyor. O yüzden tekneyi fazla boşlamadan tekneyi bir an önce toplamak lazım. Yani şimdi gözünüzde büyütmemek lazım. İşte yok neymiş, şurası zımparalanacakmış, yok bilmem neymiş. Az bir zımpara, az bir macun. Aslar bas boyaya gitsin, sonra da hastasına bakarsın. Hani şimdi en azından bir geneli topladıktan sonra ben inanıyorum. Hani diğer geriye kalan kısımlar normale döner. Vallahi burada da bir herhalde elektrik var. Sıkıntı olmasın. Şuradan şöyle geçeyim. Buradan şöminenin bacasını böyle koymuş. Tahliye olsun diye. Güzel fikir. Dönüyor mu acaba? Ha, dönmüyor. Sabit. Buraya böyle bir ek yapmış. Dediğim gibi yani çok uzun iş yok esasında. Şu an Sancak tarafındayız. Aynı benim tekne gibi. Bu küpeşlerin buraları hep esniyor. Demek ki bunlar da klasik, kronik bir sıkıntı. Yapacak bir şey yok. İlke dümenimiz. Dışarısı fena soğuk. Selamünaleyküm kaptanım. Şöyle çantamızı bırakalım. Çantamızı da bıraktık. Evet. Konumuz bu. Geçen günü kaptanım şahane yakıyordun. Bana kıskandırdın bizi yani. Tabii. Vallahi hemen bir tutuştururuz. Dışarısı fena soğuk ya, elim donuyor yani. Hadi ya. Hı. Zaten daha önce gezmiştik burayı böyle. Yalnız var ya senin bu kıç altın ya inanılmaz, sanki bu teknenin aynısından bende yok gibi, biliyor musun?
Çok bonkörce kapatmışlar sağa solu. Bonkörce kapattıkları için yani kıç altını öldürmüşler. Ama şu bütün şeyin tadilatın bitsin. Hunharca bir kıç altına girmeyi planlıyorum. Burada böyle masa var. Mobilyacı iş lazım. Seneye artık. Ya bu sene ben şeyi bitirdim. Hani dediğim gibi başladıklarımı bitirmeye çalışıyorum. Yani sen de burada buzdolabının yeri hazırmış. Hemen koyalım onu beraber. Koyalım canım. Yani koyalım. Bir an önce bitsin. Harika. Senin bu tekne daha aydınlık çünkü bol miktarda lumboz var. Böyle. Şimdi ne diyorsun kaptanım? Heybeliada'ya gidiyor muyuz? Gideriz. Gidilmeyecek bir durum yok yani. Hani sana hiç engel bir mani durum yok. Motorun çalışıyor. Motor sıfır. Sende hazır esasında boya da vardır biliyor musun? Olma mı? Vallahi direkt bir rulo bitti gitti. Şahane oldu burası. Şimdi şömineyi ben bir ateşleyeyim bir. Hemen şimdi kaptanıma bir yardım edeyim. Evet şimdi bir şeyler koyduk. İçinde ağaçlar falan var. Hızlı şekilde tutuşturmanın en güzel yolu. Bunun o arka tarafındaki kalorifer sistemi hikayesi de çok güzel. Böyle olunca daha da harlanıyor değil mi? Evet. Evet, çok harika. Vallahi. Güzel esasında izolasyon falan çok güzel. Hani fibere falan zarar da vermez. Esasında gelirken kestane mestane getirseydik kestane de yapardık. Bak bacadan hiç duman çıkmıyor ha. Aa süper. Dur bakayım bir. Güzel duman. Alo. Evet. Çok çevreci. Çevreci. Vallahi. Yani hem soba yansın hem böyle tütmesin. Güzel iş. Ya zaten var ya bu tütse şey yapmazlar. Şikayet çok gelir. Değil mi? Tabii şimdi şurada tekne var. Ondan sonra burada tekneler var. Şurada mega yat var maşallah. Yani yat değil mega değil mi bu? Bizim tekne gibi 3 tane aldı içine. Bu Fuzul inşaatın değil mi? Herhalde. Otomatik yani. Fuzul otomatik. Oh burası var anında ısınmış ya. Bu tamamı döküm olduğu için bakın şu marka çok değişik bir şey. Bunun arkasında bir şey var. Su çıkışları, su girişleri falan var. Normal kalorifer olarak da kullanılıyormuş. Vallahi kışın koy odunlu kömürünü fıstık gibi takıl yani. Biz bunu esasında var ya kar yağarken yapmalıydık ama kaçırdık o şeyi. Neyse ucundan kıyısından köşesinden gene de iyi. Sağ olsun kaptanın da bizi kırmadı. Şey dedi ya dedi şömine dedi tekne şömine tekne dedik dedi. En azından da getireyim de takalım bir çalıştıralım. Sağ olsun kendisi de ısındı ki burada Webasto'su falan da var. En azından da konseptte de yarım kalmasın. Evet burada videoyu sonlandırıyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın, denizde kalın. Görüşmek üzere. Evet, şimdi yavaş yavaş Kadıköy haritaya geçiyoruz. Güzel bir seyirde. Buradaki videonun arkasında İsrail bir parçası koptu. Ana yelkeni kapatmak zorunda kaldık. Cenova'yla geçiyoruz. Cenova motor. Kadıköy haritası. Aynı rotada devam.